Ai alana aneng jabu on do dohot taon na belakangan gadehononta tu bank. Ale, hepeng i hami mamangke. Ito, ito. Buka jo ito. Bah, ito deh. Apalah ito? Masuk, masuk. Songon on do maksudhu na ro songon ito. Sogot dongan i hu bank, mambuat hepeng. Marsogot mambuat hepeng tu bank. Boi ma hurasa ito. Alai ndak ni tongari ma da. Alana annon tongari annon ning adong si laho hami tu ladangan, adong si Sirabo di si baru manuncabe hami. Mambuat hepeng ate. Olo ito, boi ma i. Sadia godang annon ho ro ito sibuaton hepeng i? Porlu boanon tas manang na goni ingananna ito. Ndang pola penting boanonmu tas manang goni. Adong do tas on na balga hian i. Mamereng sogot ma i. Manang sadia godang leanon ni parbang i. Oi, muse da ito. Tapi ito molo songon i dongan i pe ito sogot. Tarilala annon manunut pasti sigaret tu nda bae ito. Oh, sonang go hami pe ito sigaret do taringoti ho. Ah. Boi ma i marso dia pe. Alai unang lupa ito da. Buat surat ni tano on, dohot jabu on, dohot tano na belakangan. Buat ma sude sogot i. Boasa pola boanon ho roha ito? Surat ni jabu on dohot surat ni tano on tu bank. Aneng tu dia ito? Ai alana aneng jabu on do dohot tano na belakangan gadehononta tu bank. Molo boi so dilehon 60, mauliate. Alai target tu 100 nian dilehon halak i, i do makana husuru boanon ni ito surat ni jabu on dohot tano na belakangan. Buat sude ngoni. Bah. Aneng jabu on do hape gadehononta tu bank. Unang ma songon i ito bah. Ndang boi songon i. On jabu on, jabu na dipungka ni natuatuanta do nuaeng on ditinggalhon. Habis on mangingani. Hape ning tagadehon. Tongka do songon i ito. Boasa tongka? Kan ndang manjual hudokkon ito, manggadehon do. I do nian tutu ito. Alai huhut ni ma jo ito. Ai ito aha ro boanonmuna hepeng songon i porluna sampe jabu ni natuatuanta pe songon on ne ingkon ning tagadehon tu bank ito. Ai kan beremuna si nomor dua i nga tamat be sikola, ndang olo markuliah. Eh? Ning marusaha inna imana. Manang na mambuka grosir annon, manang na bengkel lantaran na dua i ma. Jadi butuh modal. Iba na roa tuson. Aga, ito, ito. Boasa aga? Boasa butuh do on? Ndang boi jo na asing jo, luluanmu jalanna jo. Ndang adong be jalan keluarna, ingkon on nama gadehononta tu bank an. Antong songon on ma ito, molo songon i. Boan ito ma sonari surat-surat ni jabu on, dohot surat ni tano on. Holan ito ma laho tusi marsogot laho mangurus, laho manggadehon jabu on. Ba daong, ingkon dohot do ito. Alana ingkon atas nama ni ito do baenon tu bank an. Alai hepeng i hami mamangke. Ah, ito. Boasa molo ingkon jabu on ro tagadehon ito? Adong manang na piga jabumu, adong do jabu kontrakanmu, tanomu pe. Adong do manang na piga topak. Ai tung i ma nian gadehon hamu tu bank an ito, anggo ning porlu do di hamu. Ba daong da. Marhua muse gabe artangku gadehononku. Alana marsogot ndang tolap mambayar i, gabe sitonna ma i. Jadi on pe molo songon i ito, tagadehon nuaeng jabu on. Atas namaku muse tabaen tu bank an. Ndang sanggup hamu na mambayar i. Kan gabe sitonna do jabu on. Manang antong ndang urusanku ito da. Iba na husuru ito dohot tu bank an atas namam. Dia-dia sogot au ndang tolap, gabe goarmu ma na borok di bank an, ndang au pe na repot. Baru muse sada ito saingotonmu. Na disi ita ndang artangku, jabu on do dohot tano na belakangan. Jumpang ni ho tu au ito. Olo ma ingkon songon on baenonmu tu au. Ibereng ho ito ma songon di parngoluonku. Adong pe nuaeng jabu on hingani hami. Na dipungka ni natuatuanta dope on. Ho ito. Tabo do rejekimu. Ro do baoa na asing manopot ho, godang artana, godang do artamu. Alai ingkon dohot muse jabu on ning gadehononmu, ning bulutonmu. Ah, antong molo songon i do ito, molo ingkon marjugul do ito. Pe ma jo. Asa udur jo idam. Asa mangkatai hita. Pe ma jo. Ai aha ro pola lungun buaya do ito. Ai ndang adong urusan ni i dison. Boasa roa? Ndang adong urusan ni di arta i son. Halak na ro do i. Ah, mesti ma mandungoi eda, mandungoi eda. I ma pokokna ingot ma marsogot. Jam 10 ro tuson ingkon siap-siap ito. Satop hita diproses di bank an. Alana porlu hian do hepeng i. Ah, as ma jo. Buka ma ito sonari surat na hamu manggadehon. Hamu manggadehon sapat, long pola dohot au. Bah, piga hali na hudokkon tu ho ito. Goarmi do na porlu dibengan, ndang goarhu. Be, maol hian. Ingot ma i. Marsogot. Hatop hamu. Lama. Ito. Memang ndang huantusi ito manang songon dia. Apala huelek ito ro ito hubaen. Hupaima-ima ito sampe tutup bengi. Laos so ro hirdokmu ito. Aha do maksudmu? I do memang ito. Memang nusengaja ndang ro au. Alana hupikir-pikir ito, ndang adong hakmu naeng manggadihon jabu an. Dungkon i muse, dung mulak ito sian jabu on siborngin i, mangkatai do dohot edam. Ndang setuju edam molo gadi-gadihon jabu on. Apalagi gabe atas goarnami, hape hamu ma mamangke hepeng i. Alani do ito, ndang jadi ro au mandapothon ito tusi. Bah, ai kan nga hupasingot ito. Ndang adong hak ni eda i mangorai ito hugadihon jabu on. Halak na ro do ingan ningku. Bah, sai gabe hata ni eda tangihonon ni ito. Toho do memang ito. Molo edami, halak na ro do tu jabu on i. Alai tangkas diboto ho kan ito. Molo so imana donganku martukar pikiran di jabu on, ise be? Ndang mungkin tu ho ito. Ito molo naeng martukar pikiran tu amantam do. Tu lae i. Ai mangihuthon margami do ho. Songon i ma tong dohot edam on, mangihuthon margaku ma. Jadi gabe tu ise do tukar pikiran, ndang mungkin tu ho ito. Sadar do hamu ito. Ito boru do. Boasa gabe ito naeng mangarajai jabu on? Memang jabu on jabu ni natuatuanta do, na masa i dipungka. Au do anak. Tu au dipasahat sebagai panjaean. Nang boha pe ito, au sandiri pe ndang barani au manggadihon on. Hape ro ma hamu pajogo-jogohon naeng manggadihon jabu on atas namaku, hamu muse ma mamangke hepeng i. Marpikir jo hamu ito. Ai toho do au boru. Huboto do ito. Alai kan ndang husuru dijual ito. Digadehon ningku do, digadehon. Iantusi ito do digadehon. Ndang manjual husuru ito. Au do berhak nimmu. Jadi ala boru ndang berhak be, toho do ndang berhak. Alani ito, nga sai tangis beremi di jabu an. Ai nunga ro nantoari mansurvei laho mangisi barang-barangna i. Alai holan alani ito, sundat ma sude angan-anganna i. Lagian muse ito da, husuru pe digadehon jabu on, ndang na laho poya-poyahononku, ndang na laho heppi-heppihononku laho tu san tu son mangarjangi, daong. Laho tu masa depan ni berem do ito pala hupangido gadehononmu jabu on. Alai i pe ito marmaol. Hudokkon ma tu ho ito da. Ndang na marmaol au, nga hudokkon. Molo porlu do hepeng di hamu, arta ni amantami gadehon. Molo porlu do modal tu bere i, angka ladang, jabu, tano na di amantami. I do gadehononmu, ndang gabe arta ni hula-hulam naeng gadehononmu ito. Huboto ma i. Kan nga hudokkon tu ito. Molo agia terlambat au mambayar hubengan, ndang goarhu na roa. I do na hubuat ito. Marsogot naeng porlu au, pintor mura-mura parbengan mangalean tu au. Sandok i ma ito. Daong. Nga hudokkon. Molo di hamu do porlu hepeng, arta ni amantami ma gadehon. Unang gabe artaku. Toho do i, ndang na dibuka ni tangankon. Alai panjaean ni si natuatua i do on. Ala tu au do anak, dipasahat ma tu au. Ndang adong hakmu anggo masalah on. Molo naeng adong porlu hak di hamu arta hepeng, sian amantami jalo, sian simatuam jalo. Unang gabe on ito. Kan ndang artam na hujalo ito. Di dia huroa adong artam? Halak Batak do kan ito. Halak Batak. Molo boru i mangihuthon tu marga ni amantana do i. Olo ma. Eh, ma. Jadi gabe ndang dianggap be au di jabu on? Ndang na so dianggap ito. Jadi? Hamu nga mangihut tu san. Unang be urusi tu son. Molo mangan segala sesuatu, molo minta tolong do au tu ito, minta tolong. Molo ndang tu ito minta tolong, tu ise be? Songon i do ito, alai ndang pala ingkon si manggadehon jabu, tongka do songon i ito. Unang pala jungkat tu hamu ito. Ndang na jungkat au ito. Ai mangolu natuatuanta na hian. Nga tangis imana songon on. Mala gabe songon on angka pinompar marbalaen na rohana. Ndang na so adong artamu ito. Ai na dipabege-bege ho do inang-inangmi. Gabe songon on ma. Ndang adong. Ise, ise pabegebegeonku. Ai i do na hualap, i do na tudu na rohangku. Ingkon i do pabegebegeonku, ndang hualap. Molo sai dibege-bege ho hata ni inang-inangmi. Lek meo. Ndang adong mau i. Bege ma na hudokkon i. Lek meo molo sai ditangihon ho hata ni inang-inangmi. Ho pe molo sai didok ho hata-hata ni sibolismi. Mau do ho. Ndang na so adong manang na piga-piga jabumu. Ladangmu pe godang do. Lae i pe parkarejo ni pamarenta do. Ai tung i ma na digadehon, boasa ingkon si jabu roa. Hansit do i ingkon ito, ito do bogoson. Aturanna nian molo boi ho do mangurupi au, urupi angka parumaenmon do, maenmon. Ai gabe naeng au dibunuh ito. Horas, Ito. Aha dope, Ito? Ro dope ito tuson? Naeng mangaringoti naeng manggadihon jabu on dope ho? Ndang be, Ito. Tu bagas ma jo, Ito. Ndang pala, langsung dokkon, so ma dokkon. Ndang denggan, Ito, hundul ma jo, Ito, denggan disi, Ito. Hundul ma, Ito. Aha dope roha naeng sidohononmu, Ito? Songon on do, Ito, maksudhu baen na pala roha. Sundat ma, Ito, hatangku si na dua ari na lewat na ro ia tuson. Sundat? Sundat songon dia do maksudmu, Ito? Maksudmu, Ito, holan i dope latus, ndang pola dohot be au, i do maksudmu, Ito? Daong, Ito. Rencanangku na naeng manggadihon jabu on, i do maksudhu. Ndang jadi be, Ito, sundat ma i. Boasa gabe sundat? Alai piga-piga ari na lewat, hamu do, Ito, sai margogohon ingkon tagadihon jabu on. Molo au kan hudok do ndang olo au ningku. Alani aha? Songon na tompu ro Tondi Parbadia tu hamu, Ito. Na marcarita do au dohot laemu i jabu. Molo na pikir ni roha ni laemuna, tano nami na di olokan i do dikira rohana hugadihon tu beng. Ndang diboto laemuna jabu on hupangido, Ito, dohot angka surat-surat ni jabu on. Ia bisa dimuruki laemuna. Alani do, Ito, ibaen na pala roha borngin on. Jadi maksudmu nuaeng naeng marhuma, aha do nuaeng tujuanmu ro tuson? Minta maaf au disuru laemuna, Ito. Boasa ndang dohot lae i? Ndang tarlangkahonon laemuna i ninna tu jabu on, Ito. Alani pambahenanki. I ma hape ate, Ito. Ai au pe adong do dugaanku disi. Molo tahi-tahim do. Ndang diboto lae i ra, na rohangku do. Molo huboto lae i, ndang pala songon ho jungkatna, Ito. Jadi sonari husungkun ma jo ho, Ito. Nga sian ias ni roham be nuaeng na mangido maaf i be, manang na boha do? Nunga, Ito. Sian tulus dohot ikhlas ni rohangku do ro tuson, Ito. Hurimang-rimangi memang sala do au disi. Ndang adong be hakku di arta ni na tading-tading ni natua-tua on. Alani ma, Ito, ibaen na pala roha borngin on. Boha ma hudokkon, Ito. Ndang sanga hansit i rohangku dibaen ho, Ito. Idam pe, na susa do nuaeng do, na lagi laho tu dolok martandang tu donganna. Nga hansit i rohana mambereng ho, Ito. Songon i baen ho tu hami. Alai songon i ma, Ito. Pas do tutu na nidokkonmi. Molo memang sian ias ni roham do nuaeng ndang mangido maaf ho di sude tahi-tahim dohot pandohononmu na piga-piga ari on, hujalo pe, Ito, humaafhon pe, Ito. Alai on ma pelajaran tu ho, Ito. So tung ibaen ho be songon i be. Manang na tu ise, lak tu keluargam, tu keluarga ni sian amantam sian lae i, so tung ibaen ho. Molo ndang hakmu, unang digulut ho. I ma hudokkon tu ho, Ito. Olo, Ito. Toe ma, Ito, sala ma au disi. Di sude hatangki. Jalang ma jo au, Ito. Jalang ma jo au, Ito. Sala ma au disi, sude hatangki dohot na tu eda i, dohot tu angka paramangki dohot mangki. Molo tung adong salangku na salpu, Ito, maafhon ma, Ito. Toe ma, Ito. Tangiangkon ma angka beremi asa hasea. Olo, Ito, burju-burju, Ito, da, maradophon laengki da. Burju-burju hamu asa boi parmunu-munumuna angka berengki. Angka jolma na malo do bereng-berengki. Ingkon hamu do marhaha i. Molo halak i angka na poso ndang diantusi dope. Na penting adong hepengku, adong usahangku, i dope pikiri. Ndang pola pikiri halak i dope, manang na sala pe taho i haroro ni hepeng i. Toe ma, Ito. Toe ma, Ito. Olo, Ito. Sala ma. Minta maaf ma dohot tu eda, Ito. Olo. Pokokna ala ndang sundung anggi da marsogot. Sogot pagi ho ro do tu songko. Minta maaf ho da. Minta maaf ho tu edami. Olo, Ito. Olo, Ito. Sala ma sude salangki, Ito. Olo, Ito.